Parey zenerik in endike, in aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan basketball, dan en match enportan ki'n zwe ozordi ant AB Boys ek Anse Etoile, le de lekip ki premye e dezyenm lo klasman lig dezyenm divizyon, se AB Boys ki'n fer viktwar 55 lo 54 kont Anse Etoile. Antretan, depi yer, lekip Saint Louis Saints in bat Anse Royale par 2 pwen pour mont devan zot lo klasman lig dezyenm divizyon. Dan sa match, sa zenn lekip Saint Louis ti domin dernyen kar pour konplet sa viktwar lo skor 48-46. Swivan sa viktwar, zot in mont devan Anse Royale lo 10 pwen lo klasman. Lekip Saint Louis Saints ti konmans en pe pli for dan sa match ki zot oponan Anse Royale. Zot ti devan lo skor 8 lo 6, me Anse Royale pour pas devan lo skor avek en zoli 3 pwen par Leroy Morel pour fer skor ariv 9-8 dan zot faver. En match ki ti vreman trankil dan sa premye kar, kot toulede lekip ti en pe per pour met basket. Saint Louis Saints ti kontinyen met presyon lo zot oponan. Dwight William i remet son lekip devan lo skor 11-9, e sa ti osi skor final sa premye kar. Saint Louis Saints ti kontinyen fer ditor lekip Anse Royale dan sa dezyenm kar. Lennon i met son lekip 7 pwen devan dan sa match. Saint Louis Saints ti pe konmans pran en pe kontrol dan sa match. Me Simon Dingwell pour skor pour son lekip Anse Royale, pour zot pas devan lekip Saint Louis lo sa aksyon. Saint Louis pour fer sir ki zot reste pre ek skor dan sa dezyenm kar. Skor ti reste sere ant sa de lekip, 17-18. Rakim Gabriel i met son lekip devan 22 lo 19. Segonn avan sa dezyenm kar i fini, Ryan pour fer skor vin egal 22 partou. Trwazyenm kar la, sa de lekip ti en pe trankil, kot toulede lekip pa ti pe met bokou basket dan sa enn kar. Anse Royale ti devan lo skor, Daniel ti fer son lekip koste en pe lo skor, 27-25. Saint Louis Saints ti reste en lafors dan trwazyenm kar pour zot pas par devan lekip Anse Royale par Dimitris. Skor ti'n ariv 30 lo 27. Me Anse Royale ti fer sir ki zot pa les Saint Louis Saints kit zot deryer lo skor. La trwazyenm kar ti termin 30 partou. Dernyen kar sa match ti kapab al nenport kote. Saint Louis Saints ankor par zot zenn zwer talante Dwight i met zot devan lo skor 41-35. Sirman la Saint Louis Saints ti pe diriz ver viktwar. Avek 6 pwen lekar, nanryen pa ti ankor garanti pour sa zenn lekip. Wayne pour fer keksoz vin en pe pli difisil pour lekip Anse Royale. Saint Louis Saints ti pe kit zot en pe deryer lo skor 43 lo 35. Sa lekip Saint Louis ti domin en pe sa dernyen kar. Rakim i met son lekip 10 pwen devan lo skor 46-36. Me lekip Anse Royale osi pa ti pou les sa lekip ale fasilman. Zot refer en pe dan sa match. Leroy i ferm en pe lekar lo Saint Louis Saints pour son lekip Anse Royale. 43 lo 46, avek 30 segonn pour zwe dan sa match, la keksoz ti en pe enteresan. Daniel pour redonn lespwar son lekip Saint Louis Saints, 48 lo 43. Me Anse Royale pour fini avek en zoli 3 pwen pour zot fer skor final fini 48 lo 46 dan faver Saint Louis Saints. Bon, zot fek vini, nou ankor pe train. Well, premye round la, selman nou pe mal travay, pa mal travay, nou pe train. Selman dezyenm round, en pe plis emosite nou pou vini, nou pe aranze. Sa match dan nou lanmen, nou menm ki'n large. Savedir lo nou menm, selman second round nou vin donn plis, selman nou pe eseye nou pou fer li tou. I sagrinan pour nou, parski sa game, akoz nou ti pe desann pour nou ganny en lot win, sa dernyen win, sa game, dan sa round la. Malere ki nou'n perdi. Bann la in pli for ki nou. Nou aksepte defet, wa. Wi, sa malere. Nou tap, nou zwe tou, nou zwe byen. Selman dernyen minit, nou perdi tro bokou basket anba board, wa. Se sa ki'n fer nou kout nou ser. Zisteman, aksyon basketball i kontinyen demen, 5h30 lo zimnaz Victoria, dan lig dezyenm divizyon touzour, i annan MBU Boys ki pou rankontre Mont Fleuri Ballers. Dan foutbol, dan konpetisyon COSAFA ki ti fer Sid Afrik dan lavil Durban, lekip Sesel ti perdi tou le trwa son bann match ki zot ti zwe. Zot ti perdi 1-0 kont Botswana dan premye rankont e apre perdi 3-0 kont Angola, ki ti osi zot pli gro defet, e apre perdi 2-1 kont Komor dan lot match. Zisteman, lekip nasyonal ti retourn dan pei semenn pase, apre ki zot ti'n osi al zwe match preliminer kalifikasyon CHAN kont Madagaskar, e nou'n ganny reaksyon lantrener Sesel, Vivian Bott, dan en interview lo konpetisyon COSAFA. COSAFA li menm bann game, nou ti zwe trwa game, i pa'n trwa game fasil. Me selman mon kontan pour dir, letan nou get bann rezilta, i pa'n vreman move. OK, akoz nou perdi premye game 1-0, dezyenm game 3-0, e trwazyenm game 2 lo 1. E pour bann zenn marmay, kekfwa in en leksperyans pour zot. E nou vwar pour dir, still i annan bokou travay pour nou fer osi. Anyway, pour Sesel i annan bokou keksoz an prensip pour fer. OK. Letan ou get bann lezot tim, zot kalite fizik, zot menm zot bann zwer. E menm letan ou get, letan nou pe koz lo fizik, nou pe koz lo fizik, bann kondisyon fizik li menm li, ouswa bann lafors sa bann zwer ki annan, ki lavites zwe. E sa in donn nou en pti pe problenm. Me par kont, mon krwar nou bann zwer in cope ase byen. Letan mon pe dir cope, defansivman, me selman pour sa bout ofansiv, nou'n en pti pe dan problenm kont sa bann tim. Nou lig ti ankor pe deroule. Sel sans ki nou ti gannyen nou, i sa wikenn, le 17, 18, 19 Zen, ki nou'n met tou marmay ansanm, Praslin, La Digue, pour nou kapab sey met ansanm. Me apard sa, non. Letan ou gete preparasyon pa zanmen ase, me selman, letan mon pe koz ek bann lantrener lezot lekip ki nou'n zwe avek, i annan bann tim ki'n ganny en mwan, OK, full time, en mwan ek zot bann zwer, 3 semenn. E letan ou get nou, ki nou, nou en pti pe pli feb, e nou pe ganny pli pti git letan ankor, i deza vin bokou dan ou dezavantaz. E ki zot pe fer sa ansanm ek federasyon osi tou, pour zot ganny en pti pe plis letan pour al partisipe dan bann tel konpetisyon parey? Anyway, nou bezwen get nou lig osi, mannyer i deroule, akoz en pti pe konplike. E apre, letan ou get pour Sesel, OK, letan mon'n get, mon'n analize sa bann trwa game ki nou'n zwe, nou vwar pour dir ofansivman, nou bezwen travay bokou plis. So, sa dan sa domenn ki mon krwar nou bezwen met bokou, bokou plis lanfaz. E si ou get dan nou lig, tou bann tim, ki apel nou dir bann gro tim, zot annan bokou bann dimoun ki zwe pli devan, i etranze. OK, etranze, nou napa bokou Seselwa. So, sa osi kekfwa i enn nou febles, e mon pa konnen ki mannyer federasyon pou kapab sey deal ek sa problenm. Me par kont nou, nou pe sey fer fason. Nou annan bann zwer aletranze ki pe zwe aletranze. Nou pe sey fer fason, sey regroup tou pour nou, akoz nou, enn, mon lobzektif se Zwe de Zil. Si nou anvi fer byen Zwe de Zil, nou bezwen anmenn nou bann Seselwa ki aletranze pour zwe. Akoz letan mon'n get Madagaskar, mon'n get en pti pe Komor, mon'n vwar Moris osi. Si nou pa fer sa, nou pou dan problenm. Ebyen, se la ki mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.